Pa e aña aki ta ku nos ta bai enfoká ariba e siman di kuido di oido. Nos meta ta pa e komunidat bini bin hasi nan tèst di oido grátis. Esaki ta un programa ku nos tin tur aña den den luna di sèptèmber. Esaki lo bira aña number 35 ku nos ta hasi ele. Quota Club ta un klup di servisio. Nos ta nos tin kasi 60 damas ku ta miembro i loke nos ta traha p'e henter aña ta pa kuido di oido di baby di ora ku nan nase te na hende grandi. Tambe nos ta traha pa empoderá hende muhé, mucha, hende grandi, esnan vulnerable den nos komunidat. I nos ta e damanan famosa ku durante karnaval ta bende earplugs. Dus bo ta wak nos durante tur parada bistí na blou, ta kana riba abou i ta bende hopi earplugs. Quota Club den e luna di sètèmber ta enfoká ariba e konsientisashon pa kuido di oido. I den e luna di sètèmber aki mundialmente tambe esaki ta wòrdu hasí pa komunidat i mundu henter ta konsiente kon importante bo oido ta. Pa ku esaki Quota tin ya pa vários aña kaba e programa aki, e kampaña aki di konsientisashon. E aña aki nos por konta ku kuater lokalidat atrobe ku lo bai yuda nos pa komunidat por bin hasi nan tèstnan gratis. Nos kier a gradisí djaki banda Aruba Hearing Instituut, FEBO, The Specialist i STB San Nicolas pa habri nan porta pa yuda Quota sostené e kampaña aki di hasi tèst di oido gratis. Nos kier a rekomendá kada siudadano pa tuma e oportunidat aki ku brasa habrí i bin hasi tèst di bo oido. Pero nos ta bisa si esunnan ku a yega di hasi un tèst kaba i ta kliente di un di e lokalidatnan aki no mester di hasi e tèst aki. Dus, pero bo tin ku yama na un di e lokalidatnan aki pa bo por hasi e tèst. Si no, bo no tin kupo. Pasobra e kuponan ta yena hopi hopi lihé. I tambe kou ta e aña aki kier a enfoká riba nos hubentut. Nos kier a pidi nan pa nan tuma un tiki tempu i hasi e esfuerso i challenge bo mes pa bin hasi bo tèst di oido. Nos kier a bisa ku si bo tin problema di oido e ta algu ku por hasi un efekto riba bo kalidat di bida pasobra bo sirkulo di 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 amistat, famia, si bo oido no ta bon e ta bira mas chikito mas chikito te ku bo por kai den isolashon i bo por haya problema mental tambe, bo kai den depreshon. Dus nos ta pidi bo ta haya oportunidat bin hasi bo tèst i ora bo sa si bo oido ta bon òf bo por haya ayudo avansá pasobra mas bo tarda mas atras bo oido ta bai. Siendo ku si bo hasi bo tèst bo ta na tempu ainda pa bo bai haya ayuda avansá pa wak kon bo por sigui ku e pèrdida aki. Nos tin e kuater lokalidatnan ku lo bai yuda nos i mi kier a djaki nan bisa ku nos ta bai duna e number di telefon di Febo, anto akinana nan por yama i nos ta verwijs nan na e otro lokalidatnan. E number di Febo ta 583 10 16. E orario ta di ocho or i 30 te ku 12 or di mainta i di un or di merdia te kuater or di atardi. Por yama na number di telefon 583 10 16. Pa asina akinana bo por yama haya un afspraak na un di e kuater lokalidatnan aki pa hasi e tèst di oido.